Магистратура саҥа программаларын туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттары көстөбүт. Ол курдук биһиэхэ кэллилэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет естественнэй билим институтун молекулярнай генетическэй технология лабораториятын сэбиэдиссэйэ Мария Терентьевна Ханды уонна медицина институтун доруобуйаҕа, доруобуйа харыстабылыгар уопсай гигиена уонна биоэтика кафедратын сэбиэдиссэйэ профессор Надежда Валерьевна Савина үтүө сарданна. Өтүө сарданан. Өтүлэппиппи курдук магистратураҕа быйыл саҥа программалар киирдилэр. Бу туһунан билиһиннэрэ булахына туох уларыылар баалларый? Быйыл Институт естественных наук саҥа магистратуралары арыйар. Ол быыһыгар мин халайар клеточная биотехнология диэн. Манна үс харысханан үөрэнэллэр, хайысханан. Үүнээйини үөрэтэр, ол буллаҕына тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар үөрэхтээх эбэтэр биология үөрэхтээх дьон киириэн сөп. Үөрэҕин салҕыан, чэчимсэтик билиитин кыһатын кэҥэтиэх. Уонна медицина, уонна палеогенетика диэн. Буола палеогенетика, клеточная биотехнология животных диэн нууччалыы эттэххэ, уонна бу кыыллары сир сиртэн хостоон үөрэтэргэ, кэлин клонирование диэн баар, билигин биллэр улахан проект клонирование мамонта диэн. Манна үлэлиир специалистары таһаарарга үөрэтэбит. Ото бу чинчийибит бу үлэ билиҥҥи кэмҥэ дьаханнык нуччалатаха стадияҕа тиийдэ. Бу билигин хаҥа дьэ киирэн эрэр хайысхалар, холобур билигин олоххо үлэлии сылдьар Excel биотехтен Саха сиригэр үлэлии сылдьар компания бар. Холобур бу компания запроһунан биһиги магистратуратын бүтэрбит үс выпускник онно үлэлии барыахтаах. Ону таһынан кэлин аспирантураҕа салгыахтарын сөп, уонна бэйэлэрин проект оҥороннор үлэлиэхтэрин сөп. Холобур бу магистратура прикладной диэн буолар. Маны бүтэрбит специалистар туох теоретическай буолбатах. Уже үлэлии үөрэнэргэ үөрэхтээх, үлэлэрэ уже бэлэм дьон таххаллар икки сылынан үөрэнэн. Практик. Барытын оҥорон, тутан, көрөн. Надежда Валерьевнаттан эһиги салаҕытыгар магистратураҕа быйыл дьэ уларыйыылар бааллар. Так, медицинскэй институту магистратуратын туһунан кэпсиир буоллаххына үс салаа бар. Ону нууччалыы ааттарын ааттатылым. Биирэ буоллаҕына укрепление здоровья и профилактика заболеваний диэн академическая магистратура. Иккиһэ буоллаҕына управление экономика здравоохранения уонна үсүһэ буоллаҕына управление сестринской деятельностью диэн. Бу икки маҥнайгы магистратура салаатын кэпсиир буоллаххына, магистратураларга укрепление здоровья профилактика заболеваний диэҥҥэ медиктэр эрэ буолбакка, атын үрдүк үөрэхтээх дьоннор киириэхтэрин сөп. Уонна ханна үлэлиир буолаллар диэтэххинэ, кинилэр биһиэхэ мединститутка кэлэн хаалан үлэлиэхтэрин сөп, аспирантура киириэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына билигин буоллаҕына наһаа элбэх государство, общественные организациялар, некоммерческие организации, которые оказывают социальные услуги. Ол аата ол салаатыгар үлэлиэхтэрин сөп, эбэтэр буоллаҕына регистратураҕа үлэлиэхтэрин сөп, билин медицинскай организацияларга медицинское сопровождение диэн идэ бар. Ол ыарыһах дьоннору регистратура киириэхтэриттэн уже үтүөрэн таххыахтара көмөлөһөр дьоннор. Онтон управление экономика здравоохранения диэҥҥэ була, например, юристтэр киириэхтэрин сөп, экономистар киириэхтэрин сөп, психологтар уонна атын даҕаны специалисттар. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ медицинаҕа быраастар үлэлиир буолбатахтар. Атын элбэх үлэһиттэр үлэлиэхтэрин сөп. Биһиэхэ эмиэ экономистар наадалар, биһиэхэ эмиэ юристар наадалар. Например, туохтары ыарыһах дьоннор ханнык эрэ биричиинэнэн могут обратиться к юристам, да? Юридический институту бүтэрбит оҕолор, например, биһи системабытын үчүгэйдик билбэттэр. Ол иһин буоллаҕына, биһиэхэ икки сыл үөрэнэн бараннар үлэлээтэхтэринэ табыгастаах буолар. Ол иһин биһиги икки магистратураны арыйдыбыт. Уонна психологтар эмиэ, например, да, уопсай психологияны билэр буолахтара дии. Ыарыһах туохха наадыйарын билбэттэр. Ол иһин биһиэхэ ити икки направление вот эмиэ прикладной буолар. Эмиэ үлэлии үөрэниэхтэрин сөп. Ол иһин барыларын Ото бу магистратураҕа дьэ киирэн баҕарбыт билигин көрөөччүлэрбит хайа баҕар халааҕа үлэлиир дьон ханна кэлэн билсэллэрий? Ханнык күннэргэ, ханна кэлэн билсиэхтэрин? Туохха сайтпытыгар, Хотугу Илин федеральный университет сайтыгар туох баар телефоннарбыт бааллар, электроннай почтабыт да баар. Онно биһиги постоянно эппиэттиэхпитин сөп. Онон бу манна үөрэххэ киирэн бараннар кинилэр икки жыл устата үөрэнэллэр. Икки жыл устата үөрэнэллэр только очно. Уонна буллаҕына биһини туохпут модульно диэн. Эбит ыччаттабыты бүгүн хасыда биһиэкэлэн житаабытар махтанан турамыт эһиэхэ үйэ хурнаан хаҥын нөмерин бэлэх быһытына ууннабыт эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт.